sa ibasan pag-abayan, kaya sabi ko, magsinanglay raw kita. Mauban-uban naman kaya kaming diri nakananamit kading ibang adi. Kin sa Tagalog, abaoy kadi kamyas. Pero kin sadto kanamo, sadto Iriga, sadto Parina, abaoy kadi iba. Pinag-blender ko na sana para di na ako magparapulpog. Napapakinabangan na so blender na in-order ko sadto Shopee. So, amo na ngani adto, pinag-iba-iba ko na so iba, so kamatis, so sibuyas, so bawang. Ta iba kan ipapalaman ko sadto tilapia. Adi man ang nuyog adi, galin pa di sadto Bicol. Pinagkiskis ko sana yan sadi baloy, ta agko ko kiskisan. So, amo na ngani adto, pinuga ko na para ibutang sadi kuwa. Ibutang na sadi kawali na agko gulayon na pechay, binangutan sa tilapia. Minsan sana man kaya agko magtinda kading iba sadi saodan. Kin sadto kaya Iriga, lang dali sanang makagulay kadi ta umibaba sana, umayat sa gulayon sadto kay